Vítima inundasaun uma-kain 100 resin ne'ebé hela iha Mota Comoro deside sobu rasik sira-nia uma hodi hela provizóriu iha karantina Tasi Tolu. Iha kinta semana ne'e, governu liuhusi ekipa Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana fó orientasaun ba eskavadór hodi tun ba Mota Comoro no aviza ba komunidade ne'ebé foin lalais afetadu husi inundasaun ba aldeia Moris Foun, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, atu sobu rasik sira-nia uma hodi sai husi fatin referidu. Ekipa Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hato'o avizu ba komunidade iha aldeia Moris Foun iha segunda semana ne'e, no ekipa konjunta sei uza eskavadór hodi aterru komunidade nia uma ne'ebé harii iha mota laran. Relasiona avizu ne'e, iha sesta no sábadu semana ne'e, komunidade aldeia Moris Foun hahú sobu rasik sira-nia uma hodi hela provizóriu iha karantina. Ami-nia fatin mak haree hela hanesan ne'e, fatin mamuk tiha ona, ne'ebé Estadu haruka ami bá ona iha fatin karantina. Ne'ebé ami prontu, ita nu'udar sidadaun ida, prontu koopera ho ita-nia Estadu. Ami bá hotu karantina. Maibé ami-nia mak ne'e, antes atu sai husi karantina ne'ebá mós, tenke buat ida bolu dehan indemnizasaun ne'e tama tiha ami-nia bankária, foin ami bele sai. Se lae, ha'u sei, ha'u-nia kolega sira iha ne'ebá, ho xefe família ne'ebé mak hela iha mota laran ne'e, ami sei hela iha ne'ebá nafatin, sei la sai. Se wainhira seidauk hetan pagamentu. Ne'e? Kinta foin daudauk ne'e lo, konta dehan iha jam 2, jam 3 sira ne'e. Ne'e mak tama mai, entaun husi uma família sira telefone dehan, "Oh, be pai, mak tama mai be haruka ita prepara daudauk ohin ho aban ne'e prepara, tanba sábadu, domingu ne'e ema atu tun mai be halo sira-nia servisu." Ema atu tun mai halo sira-nia servisu, signifika loader atu tun mai ona. Ohin la mai. Fó tempu. Iya. Setelah loraik ne'e, kolega viziñu sira ami ne'e komesa sobu naba-naba sasán sira ne'e. Entaun, polítika ida-ne'e kontradís ho enkontru ne'ebé maka sira halo ho komunidade ne'e iha aldeia Gazeko ne'e. Iha parte seluk, xefe suku Comoro preokupa ho desizaun governu, tanba la iha liña koordenasaun ho autoridade lokál sira iha suku ne'e. Programa ida atu retira karik mak ha'u la hatene bainhira, tanba instituisaun to'o agora seidauk hatete mai ami. Seidauk haruka karta mai, atu hatete ba komunidade, dehan imi tenke hamamuk, imi tenke sai ona iha data ne'e seidauk. Seidauk iha karta ruma mai, ne'e? Atu nune'e ami bele pasa informasaun ne'e ba komunidade sira. Agora, se ami bá hatete de'it, sira tenke sai ohin, depois ami lori sira ba ne'ebé? Só entaun, mai atu nune'e se ita organiza, imi tenke sai ona, prontu. Diresaun ne'e prepara transporte, tula sira ba munisípiu, ka ba sira uma ne'ebé besik, ka uma ne'ebé sira aluga, tanba ne'e. Depois, parte ne'ebé mak atu rekolla sira-nia dadus ruma, para hatene buat ruma karik, halo atendimentu ne'e. Mas agora ami seidauk hatene, ami labele hatete sira sai agora. Se sai agora, sira ami lori sira ba ne'ebé? Ne'e ami-nia komunidade. Entaun, só se ita mak hatete mai, prontu, sira haruka karta ruma mai, ou hatete direta mai ami, ko'alia lai mai ami, para ami pasa informasaun ba komunidade. To'o agora seidauk. Totál vítima ba inundasaun iha aldeia Moris Foun hamutuk 100 resin, husi númeru ne'e, maioria deside hela iha karantina, hodi hein indemnizasaun husi governu. Balun hela iha viziñu nia uma, no balun tula sasán no animál ba sira-nia munisípiu. Abraão Amaral, GMN.